Había una pequeña cala olvidada por los mapas y el turismo, abrazada por acantilados cubiertos de hiedra, donde el viento llevaba historias que se negaban a morir. En uno de los extremos, sobre una roca firme y antigua, se erguía un farol que, aunque ya no estaba conectado a ninguna red eléctrica, seguía encendiéndose cada noche con una llama mansa que parecía surgir de su propio corazón. Nadie sabía exactamente cuándo fue construido. Algunos decían que había estado allí desde antes de que existiera el pueblo costero más cercano. Otros afirmaban que lo había erigido un marinero enamorado, que prometió esperar a su amada, encendiendo la luz cada noche hasta su regreso. Lo cierto es que el farol, con su cristal empañado y su base oxidada, seguía allí, resistiendo tormentas, mareas y el paso del tiempo. No había camino directo hacia él. Para llegar, había que cruzar un estrecho sendero entre la maleza, rodeado de siluetas de árboles encorvados por el viento salado. Y sin embargo, la gente llegaba. No muchos, solo aquellos que necesitaban encontrar algo, o perder algo, o soltarlo. Sara fue una de ellas. Llegó a la cala en pleno otoño, buscando aire. Venía escapando del ruido, de una relación rota, de un futuro que ya no reconocía como suyo. Al principio, pensó quedarse un fin de semana, pero los días se volvieron semanas y las semanas algo más. Alguien en el pueblo le habló del farol. No todos lo ven, dijo la dueña del hostal donde se alojaba. Solo los que están preparados para volver a casa, aunque no sepan cuál es. La primera vez que Sara llegó hasta él fue al atardecer. El mar estaba tranquilo y el cielo cubierto de nubes violetas. El farol estaba encendido, pese a que no había cables, ni gas, ni vela visible. Al acercarse, sintió una paz que le erizó la piel. No supo por qué, pero empezó a llorar. No de tristeza, de reconocimiento, como si ese lugar conociera partes de ella que ni ella recordaba. Volvió cada día. A veces hablaba en voz alta. A veces se sentaba sobre la roca y se quedaba en silencio. En una ocasión, dejó una piedra pintada con una palabra: volver. Días después, encontró otra piedra con la palabra confía. No sabía quién la había dejado, pero sintió que era para ella. El farol se fue llenando de mensajes, piedras, cartas, dibujos, todos anónimos, todos necesarios. Había quienes venían solo una vez, otros que regresaban cada año, y otros, como Sara, que descubrieron que ese lugar no era un destino, era una parte de ellos mismos. La leyenda del farol creció. Decían que había personas que habían recuperado la memoria en ese lugar, que otros habían encontrado la fuerza para tomar decisiones importantes, que algunos habían escuchado por primera vez la voz que necesitaban oír, la suya propia. Con el tiempo, Sara escribió una carta larga. No tenía destinatario. Era un relato de su viaje interior, de sus miedos, de sus esperanzas, de la niña que había sido y de la mujer que quería aprender a ser. La colocó bajo una piedra, junto al farol. Luego, sin mirar atrás, regresó al pueblo y tomó el tren de vuelta. El farol, esa noche, brilló con una luz más intensa que lo habitual. Historia del farol. El pescador ciego. Julián era un viejo pescador que había perdido la vista en un accidente hacía más de 20 años. Aunque sus ojos ya no veían, aún caminaba hasta la costa todas las mañanas, siguiendo el mismo sendero que recorría desde joven. Un día, sin razón aparente, decidió adentrarse en la vereda que llevaba el farol. Nadie supo cómo lo logró, pero al anochecer lo encontraron sentado frente a la luz, con el rostro bañado en lágrimas
y una sonrisa de niño. Dijo que había visto la luz, no con los ojos, sino con algo más profundo. Desde entonces, cada luna llena, alguien del pueblo lo acompaña hasta allí. Julián nunca dice nada, solo escucha. Y cuando vuelve, suele tararear canciones que nadie le ha oído cantar antes. La carta de Mateo. Mateo era un joven que venía cada verano a la cala desde niño. Tras la muerte de su madre, dejó de venir. Años después, impulsado por un sueño recurrente en el que una luz lo llamaba desde lejos, volvió. Encontró el farol, se sentó y lloró como no lo hacía desde la adolescencia. Escribió una carta para su madre y habló de su vida, de sus errores, de su miedo a olvidarla. La dejó bajo una piedra. La noche siguiente, encontró una hoja seca con una frase escrita a mano. El amor no se borra, solo cambia de forma. Nadie supo quién la dejó. Mateo, desde entonces, volvió a la cala cada año, con flores y una linterna vieja que coloca junto al farol. El cuaderno de Alma. Alma era una mujer que había perdido a su hija en un accidente. Durante años, se cerró al mundo. Un día, sin explicación, viajó a la costa. Se instaló en el pueblo y pasó semanas caminando sin rumbo. Descubrió el farol por casualidad. Se sentó y, en silencio, empezó a escribir. No cartas, no poemas. Dibujos, siluetas, escenas que solo ella comprendía. Cada día, dejaba una hoja en una pequeña caja de madera. Pronto, otros comenzaron a dejar allí también sus dibujos. El cuaderno colectivo creció y hoy está expuesto en la biblioteca del pueblo, como testimonio de lo que no siempre puede decirse con palabras. El reloj de Elena. Elena era una anciana que decía que el tiempo se le escurría entre los dedos. Siempre había postergado sus sueños por cuidar de los demás. Viuda, sin hijos, decidió regalarse un deseo: ver el mar por última vez. Cuando llegó a la cala, se topó con el farol. No sabía de su existencia, pero algo en ella se sintió llamada. Permaneció allí toda una noche, viendo cómo la luz oscilaba con el viento. Al amanecer, dejó su reloj de pulsera colgado en la base del farol, con una nota que decía: hoy comencé a vivir sin prisas. Desde entonces, cada año, alguien deja un reloj viejo o sin pila en ese mismo lugar, y nadie se lo lleva. El farol de la orilla sigue allí, iluminando el alma de quienes llegan sin saber qué buscan, dando espacio para el recuerdo, el perdón, la despedida y el renacer. Puedes venir cuando lo necesites. Puedes no decir nada. Puedes dejar algo o simplemente llevarte lo que sientas. Porque el farol no juzga, no pregunta, no exige. Solo está, como si siempre hubiera estado dentro de ti.